Ирвӕзынгӕнджытӕ та радон хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры хи куыд дарын хъӕуы, уый. Фӕнысан кодтой, фыццаг ӕххуыс кӕд бакӕнын фӕхъӕуы, уый дӕр. Практикӕйы хуызы фӕсивӕдӕн амыдтой зӕрдӕйы массаж ӕмӕ йӕ улӕфт раздахыны мадзӕлттӕ. Сӕйраг хӕс рӕвдз ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хуызы бацархайын. Хъӕуы 30 хатты ныххӕцын риуы гуыдырыл ӕмӕ дыууӕ хатты баулӕфын. Йӕ арыхъӕд минутмӕ 130 цӕфы онг, афтӕмӕй. Студенттӕ базыдтой, хъыгдардбаййафӕджы ӕдас бынатмӕ куыд ракӕнын хъӕуы, уый дӕр. Ахуыртӕ сын сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон студентон корпусы инструктортӕ. Цӕудзысты фондз боны. Тестированийы фӕстӕ та сын ратдзысты сӕрмагонд сертификаттӕ. Ахуыр кӕнӕм адӕмы фыццаг ӕххуыс куыд растдӕр уыдзӕнис ӕмӕ куыд хуыздӕр уыдзӕн адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Нӕ алыварс цы адӕм ис, уыдон зындзинады куы бахауынц, уӕд нӕ курстӕ дзӕбӕхӕй кӕй ацыдысты ӕмӕ сӕ сын цы зонындзинӕдтӕ радтам, уыдон бамбӕрстой. Я пришла сюда для того, чтобы научиться оказывать первую помощь, так как в повседневной жизни это очень важная составляющая. Не знаешь, где это тебе пригодится в дальнейшем.